Ҫак кунсенче Рязаньте Пӗтӗм Раҫҫейри ҫулталӑк воспитателӗ конкурсӑн юлашки тапхӑрӗ иртет. Чӑваш Ен чысне унта Наталия Машанова хӳтӗлет. Вӑл Шупашкарти 178-мӗш ача пахчинче тӑрӑшать. Наталья Геннадьевна хӑйӗн пурнӑҫне ачасене халалланӑ. Ҫак садикре шӑпӑрлансемпе 9 ҫул ӗнтӗ вӑл. Кун пирки воспитатель конкурс валли хатӗрленӗ видеороликре пӗлтерет. Ачасем кунсерен ҫӗнӗрен ҫӗнӗ пуҫарусем тума хавхалантараҫҫӗ, тет Наталья Машанова. Кӑҫал вӑл Чӑваш Енри чи лайӑх воспитатель ята ҫӗнсе илнӗ. Вара ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртӑва кайма тивӗҫнӗ. Раҫҫей тапхӑрӗнче халӗ пурин те палӑртнӑ темӑпа ӑсталӑх класӗ тата пӗр-пӗр уяв кӑтартмалла. Чи пултаруллисене чӳк уйӑхӗн 11-мӗшӗнче халӑх лекцийӗнче тата профессиллӗ калаҫу ток-шоура жюри членӗсем тата ахаль ҫынсем палӑртаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ-пуҫа интернет уҫлӑхӗнче онлайн мелӗпе кӑтартаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах килӗшекен воспитателе СМС ярса сасӑлама май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина.